Congress na sit nifu fawba phangba ngamlaroi hainai adubu sit nifu fawbadi phangjaba oisano Modi. Handak pangthokadoriba Lok Sabha mikhalda Congress na sit nifu phangba ngamlaroi haina ngangnare. Adubu mikhal asida sit nifu fawbadi phangjaba oisano mapuda thaunijari haina Prime Minister Narendra Modi na phongdokre. Parliament ngarang Narendra Modi na makata na haike Congress hairiba party ase outdated oiraba ariba party ama oibada natana thainagi wakhalon chenba party ama su oire. Congress ki President Malik Arjun Kharge da ayakna tamna haijaba ngamjadrabaso mikhal gi mangoi nana ayak ki maikidagi yaifa paujel pizare mamang da su BJP ama de ayak ke khonjel bu namthana ba honake adubu namthaba ngamkhide laibak miyamna ikoi gi voice asibu hena mapangal kangkhanan biri West Bengal ki miyoi singna Congress party na handak pangthokodoriba Lok Sabha ki mikhal asida sit nifu phawba phangba ngamlaroi hairakhiba du yamdrabada sit nifu phawba de phangba ngamba oijasano House asida Malik Kharge gi speech tabada yamna nungai haina karem nakhibaga loinana Rahul Gandhi gi ming laudana House asida entertainment gi award pama leire haina fawba phagi tawraduna Congress party da akan bamong da hunduna wangang khe party kharadi laibak asi chawkhat pa pamna da bara khangde laigak asina paikhalak pa chawkhat thorang gi thabak thoram sing gi matang da adumak ayeda pan pibaga loinana hunduna ngang bai base makhoi gi hainabi ama oibagum tawre Congress side ba party ase Angrezi singi minai nai thangi wakhalon adubu thadok pangamdaba party ama nei karigumba Angrezi singi wakhalon sing adubu chende hairagana karigidama Congress party na Angrezi singna semlamba civil court hongdok pangamdribano karigidama haujik fawba numidang wairam gi pung manga taba fawba budget ki chanabi thamlibano haibana chingba wafam kayasu Modi na phongdokladuna Congress party bu lakadoriba Lok Sabha mikhalda sem saraga thengnanaba wafam fawba chingnaba leitana phongdokhe Congress na laibak asigi fajaraba chauraba lam kaya yengnaba singda pithokibane loinana Congress na laibak asigi security force singbu anoba technology fangandana ariba matamga sunadaba mawongda thamnaba honakhe asigumba party asina hojik paliba laingak asina laibak asigi chana kanglon nation security amade international security gi matangda wanganglakpa se yamna angakpa mani hainasu Congress bu hulladuna ngangkhe